Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha ke siphethe indaba ke yeKaizer Chiefs njengoba abafana abadala besavalile bekuvaliwe ke abaphantsi kobethwe iPremiership ngenxa yemidlalo ke yamazwe ngamazwe. Baphulaphula ke ngoku iKaizer Chiefs izawujongisa imibombo kwilizwekazi lase-Egypt apho ke iyodlala khona ke imidlalo ye-group stages ke ze-CAF Confederation Cup abafana abadala. iKaizer Chiefs senza kanjalo nje baphulaphula ke nawukhumbula abafana abadala badlala pha nge-23 kaNovemba ngecawe bedlala pha e-Egypt. Abafana abadala ke xa begqiba apho emveni nje kwesithubanyana sevekanyana ezithile bazawube futhi besamkela iqela leZamalek apha eMzantsi Afrika eNew Peter Mokaba Stadium ePhulukwane kwakumdlalo we-CAF Confederation Cup kuma-group stages ke baphulaphuli. Enye into ke le midlalo isiza sokubana bengathi ke iyaleqana kuleqwa into yokubana kuthi kuqaliswa i-AFCON ibe noko iKaizer Chiefs iyicuthile ke le midlalo. Nawukhumbula ke baphulaphula into yokubana ke siku-group stages ke ngoku ze-CAF Confederation Cup. Ukuphumelela kweKaizer Chiefs pha ngecawe kwakuyibeka ke endaweni ebanzi kakhulu xa bethe babuya ke ne-results ezintle pha e-Egypt. Loo nto leyo uthetha ukuthi ke ibabeka kwindawo ebanzi kakhulu pha kwigroup yabo pha ebizwa ngokubana ke yi-Group D. Igroup ke edlalelwa pha yiKaizer Chiefs apha ku-CAF Confederation Cup ke baphulaphuli. Siselapho ke kucela ke leKaizer Chiefs bafana abadala ke asikabazi into yokubana ke bawunduluka nini ke njengoba bezawubheka pha kwilizwekazi lase-Egypt ke kuyanyanzeleka into yokubana babe ke bayanduluka kule veki, mhlawumbi bawunduluka pha ngoLwesine okanye ke ndiyamxoxela uLwesine lo ngalixesha labo lokunduluka, kodwa ke sawuhlala sibaze indlebe sawuhlala sikhangela into yokubana ke bazawuhamba nini, kodwa ke into ebalulekile into yokubana kufuneke behambile babheka pha kwilizwe lase-Egypt uyodlala pha umdlalo ke we-CAF Confederation Cup bedlala pha neqela ke Al-Masry laphaya e-Egypt. Xa bebuya lapho kwisithuba nje seveki ezithile balungiselele ukwamkela pha iqela lase-Egypt kakhona elibizwa njengeZamalek apha ke eMzantsi Afrika eNew Peter Mokaba Stadium ePhulukwane. Injalo ke baphulaphula ke imeko yeqela ke leKaizer Chiefs uzothi ngoku abafana abadala babhizi balungiselela la mdlalo wabo pha nge-23 kaNovemba pha ngecawe umdlalo wabo ke we-CAF Confederation Cup. Baphulaphula kukangako ke ebendiniphathele kona, kodwa ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.